Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je crois en Dieu le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers. Le troisième jour est ressuscité d'entre les morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois au Saint-Esprit, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Pour ce troisième jour de notre neuvaine à Saint-Charbel, acceptons une difficile leçon. Laissons-nous mener vers l'ascèse. Ô Saint-Charbel, ouvre l'horizon de nos cœurs. Amen. Ne nous laissons pas limiter. L'homme est une créature universelle dont les limites sont celles de la lumière, et non pas une créature terrestre aux limites de poussière et d'eau. L'homme est fait de poussière et de lumière. Celui qui vit dans la poussière retournera à la poussière et y mourra, tandis que celui qui vit dans la lumière retournera à la lumière et y vivra. Ne laissez pas la poussière vous limiter, car les limites de votre patrie dans ce monde s'étendent vers des lieux où finit la mer et où commence le ciel. Ne permettez pas que la poussière vous asservisse. Soyez libres et la liberté réside dans l'affranchissement du péché. Si vous êtes libérés du péché, rien ne peut vous soumettre à l'esclavage, alors que si vous êtes esclave du péché, vous serez considéré comme esclave, même si vous portez à la main le sceptre du roi. La prison du péché est celle des illusions de notre ego, qui voudrait croire que l'homme peut se réaliser par ses propres forces, alors qu'il ne trouve sa force qu'en Dieu. Pour nous défaire de ces illusions tenaces, il nous faut apprendre à nous détacher de nos urgences matérielles et du culte de la réussite qui nous cache le visage de Dieu. Prenons soin de l'essentiel. Travaillez en vous confiant au Seigneur qui prendra soin de vous. Vous vous agitez pour assurer votre avenir et celui de vos enfants. Rappelez-vous que vous aurez assuré le futur de vos enfants lorsque vous leur garantirez le ciel. Vous devez donner la vie à vos enfants. Or, il n'y a pas de vie que dans le Christ. Offrez-leur donc le Christ, mais s'il n'est pas en vous, il vous sera difficile de leur donner. Vous courez derrière votre succès et celui de vos enfants pour leur avenir, mais la réussite dans la vie consiste à se tenir devant Dieu et sans honte. Contemplez comment les oiseaux du ciel bâtissent minutieusement leur nid. Ils mettent bien vaillamment leurs œufs, veillent tendrement sur leurs petits, jusqu'à ce qu'ils aient leur plumage pour voler. Ils préservent les arbres du Seigneur. Vous-même, vous construisez vos nids, vous y mettez vos œufs, et vos poussins voient le jour sur les arbres dont les racines sont pourries par la carie qui les ronge, et les vers qui érodent leurs troncs et leurs feuilles. Entretenez le sol, veillez aux branches, traitez les feuilles, gardez l'arbre pour que Dieu préserve votre œuvre. Gardez l'arbre et Dieu gardera vos actions. Prenez soin de l'arbre qui vous héberge, vous donne son ombre et vous protège, depuis ses racines jusqu'au bout de ses branches, même si c'est au détriment de la hauteur de votre nid. Soyez l'arbre du même soin que vous portez au nid. Enfoncez-vous jusqu'aux racines et prenez-en soin avec ascèse. Pour nous élever, il nous faut nous enraciner profondément en Dieu
et nous laisser modeler par Dieu. Laissons-nous élever. Secouons la poussière qui recouvre nos cœurs. Ces envies, ces plans de réussite sociale et personnelle, ces projets que nous formons pour nous-mêmes. Osons donner la priorité aux soins à apporter à notre relation à Dieu, dans une offrande de nous-mêmes. Laissons-nous libérer de nous-mêmes par Dieu. Osons dire à Dieu en vérité, non ma volonté, mais la tienne, quelle que soit ta volonté pour moi. En laissant travailler en nous les mots de saint Charbel, prenons le temps de faire silence. Levons notre visage vers le ciel et élevons notre âme vers le Seigneur. Laissons s'épanouir en nous cette image de l'arbre dont il faut soigner les racines que saint Charbel nous donne. Laissons s'épanouir en nous l'image de notre enracinement profond en Dieu. Alors pourra s'ouvrir devant nous la porte du ciel. Disons le Notre Père comme un profond ancrage. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Adossons-nous à l'arbre qui enracine en Dieu, l'arbre de la croix. Laissons ce chant merveilleux habiter notre âme. Croix fidèle, arbre unique, noble entre tous, nulle forêt n'en produit de tel par ses feuilles, ses fleurs et ses fruits. Douceur du bois, qui d'un doux clou porte un si doux fardeau. Pour nous enraciner en Dieu, tournons-nous vers Marie, qui a su traverser l'existence terrestre tout en union à Dieu. Marie, Mère de la lumière, guide-nous, aide-nous à vivre sur terre l'âme ancrée dans le ciel, ne laisse pas la poussière nous asservir. Gardons dans nos cœurs ces mots de saint Charbel. Le nom de la Vierge Marie dissipe l'obscurité et écrase le mal. Dissipons les ténèbres de nos cœurs, purifions nos âmes en invoquant Marie. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Unissons-nous davantage à Marie par la prière du Salve Regina Mater Beata. Salut, ô Reine, Mère bienheureuse dont la lumière est issue. Ô Vierge Marie, servante de Dieu, implore pour nous le Christ, ô bienveillante Vierge Marie. Gloria in excelsis Deo. Prière du Padre Pio. Reste avec moi, Seigneur. Reste avec moi, Seigneur, car il est nécessaire de t'avoir présent pour ne pas t'oublier. Tu sais avec quelle facilité je t'abandonne. Reste avec moi, Seigneur, parce que je suis faible et j'ai besoin de ta force pour ne pas tomber si souvent.
Reste avec moi, Seigneur, parce que tu es ma vie, et sans toi, je suis sans ferveur. Reste avec moi, Seigneur, parce que tu es ma lumière, et sans toi, je suis dans les ténèbres. Reste avec moi, Seigneur, pour me montrer ta volonté. Reste avec moi, Seigneur, pour que j'entende ta voix et te suive. Reste avec moi, Seigneur, parce que je désire t'aimer et être toujours en ta compagnie. Reste avec moi, Seigneur, si tu veux que je sois fidèle. Reste avec moi, Jésus, parce que si pauvre que soit mon âme, elle désire être pour toi un lieu de consolation, un nid d'amour. Reste avec moi, Jésus, parce qu'il se fait tard et que le jour décline. La vie passe, la mort, le jugement. L'éternité approche et il m'est nécessaire de refaire mes forces pour ne pas m'arrêter en chemin. Et pour cela, j'ai besoin de toi. Il se fait tard et la mort approche. Je crains les ténèbres, les tentations, les sécheresses, les croix, les peines. Et combien j'ai besoin de toi, ô mon Jésus, dans cette nuit de l'exil. Reste avec moi, Jésus, parce que dans cette nuit de danger, j'ai besoin de toi. Fais que je te reconnaisse comme tes disciples à la fraction du pain. Que la communion eucharistique soit la lumière qui dissipe les ténèbres, la force qui me soutienne et l'unique joie de mon cœur. Reste avec moi, Seigneur, parce qu'à l'heure de la mort, je veux rester uni à toi, sinon par la communion, du moins par la grâce et l'amour. Reste avec moi, Jésus. Je ne demande pas les consolations divines, mais le don de ta présence. Oui, je te le demande. Reste avec moi, Seigneur. C'est toi seul que je cherche. Je cherche ton amour, ta grâce, ta volonté, ton cœur, ton esprit, parce que je t'aime et ne demande pas d'autre récompense que de t'aimer davantage. T'aimer de tout mon cœur sur la terre pour continuer à t'aimer parfaitement pendant toute l'éternité. Amen.